Likimbung'akita emari ino, kanyi piinya? Kanyi piinya iltung'anak likimbung'akita emari ino? Maitunza nkera nerripisho, maitunza iltung'anak likiasishore toonkang'itie amu ibung'akita iyiook inkang'itie pee mikintoki aibagua. Maibung' ake amaa nkera ang' ake siinche. Pikisomesha nkera amu hei doltatari dunia enikunari. Vile eitu epuo nkera shule misoma nikitum ildakitarini lormaasai, wanasiasa lormaasai, MCA ormaasai. Ore nena sektani pookin muhimuni basi niendelea irmaasai aiteseka amu mikiata irkula lang oonapita matatisoni ang toltauja. Nikiendelea aaku ilasujisujak lornek, asujisuj intipati amu mikiata irkula lang otii nena napasini. Kake namna kisoma siyiok inkera ang metaa ninche natii nena nafasini pookin nenare nilo ake siyie enkopis.